Et ça me fait penser à une autre chose que nous avait dit sa grand-mère, Hélénite. On lui avait demandé un jour, on l'avait appelé pour l'interviewer autour de tango. Tout s'était fait par téléphone, il n'y a aucune trace. On lui avait demandé, mais comment tu t'habillais pour aller à la Milonga? Et puis en fait, elle nous dit, bah, les hommes, ils s'habillaient en traje et en costume. Petite cravate, tout ça, costume. Hein. Les femmes, bah, on était en robe. Bah, comme on s'habillait bien pour sortir le dimanche, quoi. Enfin, c'était comme ça qu'on s'habillait pour sortir. Donc, bah, c'était comme ça, oui, c'était comme ça qu'on était à la Milonga. Et là, on se dit, mais attends, est-ce que nous, pour aller aujourd'hui en discothèque, pour aller à une soirée entre amis, pour aller au restaurant, on s'habille en costume, en un... Non, aujourd'hui, il y a des femmes qui portent des pantalons, des jeans, il y a des hommes qui peuvent s'habiller classe sans être en costume. Donc en fait, on est en train de reproduire, on croit que c'est le tango qui exige qu'on soit en costume, etc. Mais en fait, c'est pas le tango qui exige ça, c'est que ça s'est créé il y a 100 ans en fait. C'était les habits que les gens avaient à ce moment-là. C'était pas ces habits tango. Donc ça rappelle ça que c'est. Aujourd'hui, c'est à nous de créer le tango. C'est pas le tango, c'est pas au tango de nous créer. Alors, je souhaite au tango d'arrêter d'être les tangos et que les gens deviennent les tangos. Moi, je suis les tangos. Moi, je suis le tango. Toi aussi, t'es le tango. Ouais, J'ai le droit de les vivre, j'ai le droit de les transformer, j'ai le droit de l'exprimer, de les danser. Et c'est pas quelque chose qui va me venir à me taper sur les doigts si je les fais pas comme tel ou. J'ai le droit de vivre mon tango comme je le souhaite. Oh, mieux. Moi j'ai envie. Je souhaite au tango. Tango. Je te souhaite de la légèreté. Un peu plus de joie, un peu plus de simplicité, un peu plus d'humain, d'humanisation dans les invitations. Je te souhaite de l'amour.